Phai kaham tai welcome khlaikha Tiprasa Sengkrak Mothani adong Sukanto Debbarmano. Bo Bharat ha kotorni habanogo samung khlai tongmani tini kaham kunu khe nogo kiphilkha. Aboni bagwi Tiprasa Sengkrak Mothani wngwi cashier Ronen Debbarma bono thangwi hambai eba lamsogwi kha Maharaj Bir Bikram Airport o thangwi. Tai bono welcome khlaiwi 50,000 rang bo yapharkha. Hingkhe phaidi chwng khanai nainai tini takhuk okra Sukanto Debbarma tai takhuk Ronen Debbarma tamo kok saka chwng turuk turuk khe khanawi naiyano borokni khuk twino tamo saka. Hambai joto Tipra Sengkrak Mothani adong songno. Biyang, biyang, biyang kok salai ba, oro jaman na. Details kisa rikha. Mic ni nyanda. Song haba yakar phaikha hinwi no naisingwi tongo, bahai ma tongjakha. Tini ang hamya ma rwai chini president aswk bung khusiya, chini president, chini cashier, organizing secretary tai chini chairman. Ang tini first Sengkrak Mothani ek member wngwi first ang pension sokpaikha, ano lamsokma bagwi ang tini belai kha kuphur bai hamya ma rwo tini Bijoy Kaham ni bagwi. Tai chwng ang hap yakai phaimani, bara hap yakai phaimano, chini je Sengkrak Motha je chubai tongmani, omo kheno ang samung mili samung kaham khe tang thangnai. Tai samung kaham tang thangnai, tai borok bai gwdalai tongnai. Bisi bwswk romwi nwng hano security ri phaikha o tong. Ang tini hwnkhe 17 bosor bai jing khai ang hap yakai phaikha tini March 31 tarikho. Tabuk ano je chubama haino chwng thwinango teibo kaham khe chwng chubai thangnai, tai dophano chwng naikini thangnai. Chwng je parisa chwng omo chubai thangnai, ani kok oro mwsa. Chini Tiprasa News Channel rokno belai belai hambai ma rio, tamo hwnkhe ba tini jora kaham hwnmano chini Sengkrak Mothani khoroksa Sengkrak adong chini Da Sukanto, bini bara ha kotor naikolnai pore haba yakarwi phaikha. Tei bono chwng chini Tiprasa Sengkrak Mothani haikhe bono chwng lamsolaikha. Hwnkhe kha khlaio, joto chini Tiprasa Sengkrak Mothani adong song omono nugwi teibo ha bwchanai chini o motha bai involve wngnai hinwi. Tamo hwnkhe chwng Tiprasa kwrwi nukhungno chubama haino chwng uansuk laijak chini Sengkrak Mothani Sengkrak adong songno chini members no bo chwng bahai kheno chubachu khlai lainai, chwng bono hai kaham rinai bini pension jorao, hwnkhe tei bono pension phaimani jorao hothat khaiwi pension rok manya wngo. Omo bagwi chwng agino decide khaijak, continuous 3 bosor membership fee chini Tiprasa Sengkrak Mothao riwi tongnai, bono chwng pension phaima jora, haba yaphar phaima jora, bono 50,000 taka rinai hinwi commitment rima tongo. Hwnkhe chwng omo tini, omo bo yapharnai tabuk. Hwnkhe ang tei chini Tiprasa Sengkrak Mothani joto sengkrak adong songno, tei main khaiwi chini Tiprasa Sengkrak Mothani founder Mister Mithun Debbarma bai tei Mister Simon Jamatia no, borokno paiphailai hambai ma rio. Tini tamo hwnkhe borok o initiative no namani je borok uansugwi je kaisa chini Sengkrak Motha je baro ha kotor naikolnai rok chwng kaisa group swnam lainai, chwng kaisa motha swnam lainai hinwi borok uansugwi Tini o motha swnamna bagwi chwng tini jotono para ha kotor murugwi tongwi nai chini army, BSF, Assam Rifle, tei tamo hinai CRPF, ITBP, joto milwi chwng kaisa sengkrak motha swnam mankha. Omo bagwi borokno belai belai paiphlai hambai chini founder Mithun bai chini Simon Jamatia no. Hingkhe tei jotono hambai ma rwo, chini President Mister Sutan Debbarma, chini Secretary Mister Jitendra Rupini, tei Organizing Secretary Gautam Debbarma, borokni chai tongmung bai tini o program success wngkha. Hingkhe abo bagwi borokno belai belai paiphlai hambai, tei chini ASM ni joto member no paiphlai hambai ma rwo.